Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añár fuattú zodi uggúa dhang tákile, tuáñr fuattú zodi át háli táke dói tákile, hás goríyoré añár fua loiyóre tuáñrar fuain honódine nofaribóu, kiyá fuaindór át háli dé ótollai. Añár fuattú dhang asé, átor mazé dhác gorí zodi uggúa bari mari diyé dói tákile, tóile fua tuáñr góttu át háli, tuáñr fuar matá wá fári zaibóu goi. Tóile hospitalot de thana késa bonno zoribóu. Arkanor zobinor zodún niki ARSA aliyókinor murubbi hózorot ól asó, onorár fuain onoráre tuár, onorár fuain onorá bukot loibálla entazar goró. Onorár fuain ziyólottún aiccé, ziyólottún hálas óiye, tóile ziyólottún hálas óiye dé fuain ínottún sóo asé dé 1000, 1500, uggúa maattín 1000, 1500 sóo asé. Sóo ín ehón cíñça cíñtha ói zargói. Tuáñra sóo cíñça cíñtha nóoite, Allar wasté ziín niki báiyain ziyólottún aiccé, iínoré onorá Arkanor zobinor mazé gólai félibálla entazar goró. Ar yar baade Bangladecór mazé zará niki zimmadar ókkol asé, zará niki murubbi ókkol asé, taráre loiyóre konthérek goillé murubbi ókkol loi konthérek gorá noder. Tóile manúic ehóno dormiyanor mazé ki Mog bagir ikká golibóu, ki militeri ikká golibóu, ki ARSA r ikká golibóu, ehóno dormiyanor mazé diya kulot fori giyé goi manúic. Ehóno dormiyanor mazé manúic diya kulot fori giyé goi. Ehón Arkanor zobinor mazé Yohúdi Nasára tinnúa gurúf asé. Tóile Yohúdi Nasára tinnúa gurúf asé dé eçé, uggúa RSO, uggúa Mog bagi, uggúa militeri. Ehón militeri eçé golilé duniyaittú fúrai gilé jahannami mora moribóu dé. Mog bagir eçé golilé ódode Yohúdi Nasára zendilla more endilla moribóu dé. RSO r eçé golilé ódode Kiristanor mora moribóu dé. Tóile manúic ehóno dormiyanor mazé age Arkanor zobinor mazé zai mottor ARSA aliyókinor fúañti sát ditóu goi, ARSA aliyókinor fúañti mili faritóu. Tóile báiyaindóttun ekálásor sáte niyot accíl dé honnán, añárar ARSA aliyókin Arkanor zobinor mazé añára góli mottor ARSA r eçé góli zaigói farir. Ehóno dormiyanor mazé mor báiyain, Yohúdi Nasára Arkanor zobinor mazé tinnúa gurúf asé. Lombor 1 or mazé militerir gurúf, 2 lombor or mazé Mog bagir gurúf, 3 lombor or mazé RSO r cóntras ókkolor gurúf. Tóile hotálla bóli hoitó saidde, Arkanor zobinor mazé onoráttu cóinno bára foribóu. ARSA aliyókinor báiyaindóttun Arkanor zobinor mazé cóinno bára foribóu. Zodi cóinno nóbare dói tákile Arkanor zobin ya zeddúr fisé zargói, muúntu aiyédde zindigir mazé keliyar báfe fisé zaibóu goi. Cúde murár bútore hái hái boi táile noóibou, cúde murár bútore góliyoré aza-azi tuwailé noóibou. Arkanor zobinor aza-azi tuwaitó gilé Mog Bormá loi muhabala goríbolla, ziín niki Arkanor zobinottún accíl, dóra háil, ziyólot góille, ziyólottún ehón manúic ín neillé, tuáñra Arkanor zobinor mazé manúic ín gólai félibálla entazar goró. Arkanor zobinor mazé ARSA aliyókinor cóinno báro. ARSA aliyókinor cóinno zotodin nóbare, totodin foijjonto Arkan honódin azad gorí nofaribá. Añár góror mazé kuró asé dé fañssúa, tuáñr góror mazé kuró asé dé tinnúa. Añár góror mazé kuró asé dé, kuñír kuró asé dé duwá, tuáñr góror mazé kuñír kuró asé dé uggúa. Añáttu kuñír kuráiye sóo biyaiyóre furai félaibó, tuáñr kuráiye sóo biyaibó dé fañssúa. Añáttu duwá lata kuñír kuráiye sóo biyaile 20wá sóo biyaibó. Tóile hotálla bóli hoitó sair, Arkanor zobinor mazé onorá zodi Mog Bormár loi jáhed goríyoré dec azad goródde ói tákile, aza-azi tuwódde óile, ARSA aliyókinor báiyaindóre añára onuród gorí hoóir, onorá cóinno báraibálla Bangladecór mazé ziín fuain asé, aibálla entazar óiye, aibálla bóli toiyar óiye, jáhedor mazé cóhid óibálla bóli toiyar óiye, onorá iín loiyóre konthérek gorí baade fuain iínoré Arkanor zobinor mazé gólai félibálla entazar goró. Antóile onorá ya zeén niki Arkanor zobin zaite zaite kuare doiriyar mazé giyói, sármo zindigir mazé kuare dúdu bála sor banai félaibó Yohúdi Nasára kafer ókkole. Allar wasté añára onoráre onuród gorír Arkanor zobinor mazé sóiyi ARSA aliyókinor mujahid ókkolóre, amir muhtaramoré, añárar amir sáfore añára matát tasmana fán mani, añára maar feçottú foijjí foijjonto Arkanor zobinor mazé larái no dekí. Arkanor zobinor mazé Mog Bormar maijjé de no dekí. 25 Agost 2017 mazé cúkkurbaror raitor 3 baze tana cúñ mari baade añára buzí faijjí de ki Arkanor zobinor mazé ARSA ariyó kini bái incáallah ankorib dec átor mazé loibó. Tóile hás gorí Bangladecór mazé onorá ziínoré zimmadar bana diyó, murubbi bana diyó, iíne fuaindór lói onoráre kontrák goittó noder. Tóile fuain iín Arkanor zobinor mazé aibó keéngorí? Arkanor zobinor mazé faraibó keéngorí? Tará hoódde ki añára ustasor hotá faile ámburi faraiyum de jan dibálla, Bormar Yuhúdi Nasára kafer lói muhabala goríballa. Añáráttu siríf lagedde ustasor hotá lagedde. Añáráttu lagedde siríf ustasor hotá lagedde. Ustase zodi aziya farai zagói tuáñre hoilé, añára raitor 2 baze farai zaiyum boi. Tóile hás gorí ore mor báiyain, Arkanor zobinor mazé larái cúru óiye, Arkanor zobinor mazé larái fodai óiye, onorá fuaindóre bukot loibálla entezar goró. Tuáñrar fuainde tuáñrare tuar, baf ókkolore tuar, ustas ókkolore tuar. Kintu Bangladecór mazé zaráre murubbi banai diyó, tinnó murubbi asé kempót mazé. Bangladecór kempót mazé tinnó murubbi asé. E murubbi tinúaye ARSAre kuar toinno toinno dóngco goittó saádde iín. Kiyólla? Bangladecór mazé tinnó murubbi zaráre bana diyó, ítara fúrai feltó saádde Arkanor zobinor ARSA ariyó kinore. Fuain góilto nodon, fuain zaito nodon, fuaindóre kontrák goittó nodon, fuaindóre rasta dahái nodon, fuaindóre rasta dórai nodon. Yián óilde ankorib ARSA hódibar dóngco gorí felon. Onorá Arkanor zobinor mazé asó de, amire muhtaram, añárar janab Hafez Ataullah sáb, ustak Khalek, tuáñrare tuar. Onorá fuain góla felibálla entezar goró, cóinno baraibálla entezar goró. Zodi cóinno no baró de ói tákile, ARSA ariyó kinor cóinno no baró de ói tákile, honódine dec azad gorí no faribá. 500 maincé 20,000 maincór loi larái gorí no fare. 1000 maincé 10,000 maincór loi larái gorí no fare. Ehón Yuhúdi Nasára Mog bagi asé de 30,000, tuáñra asó de 5000. Militeri asé de 10,000, tuáñra asó de 3000. Tóile tuáñra ARSA ariyó kinottu cóinno bara foribó Arkanor zobinor mazé. Arkanor zobinor mazé cóinno bara foribó. ARSA ariyó kinor fuain bara foribó. Cúdu Arkanor zobinor mazé añára larái gorír, añára larái gorír hoóiyoré Arkanor zobinor maa boinindóre kuar ekkán mazé thalai féler. Kessúre Yonson loi zargói, kessúre Tarain loi zargói. Eé? Kessúre Hálor Agar loi zargói, Rohingya musolman ókkolore. Arkanor zobinor mazé larái goittó mone hoilé, Arkanor zobinor mazé larái cúru óiye de ói tákile, ARSA ariyó kinor cóinno baró onorá. Cóinno baraibálla entezar asé fuain kempót mazé. Eggúa murubbittú 1500, ar eggúa murubbittú 2000, ar eggúa murubbittú 1800. Tóile fuain iín Arkanor zobinor mazé góli no farer. Ítara hoódde ki añára ustak Khalekor hotá faiyé hoilé góli zaiyum boi. Añára ustak Khalekor hotá faiyé hoilé kafer Yuhúdi Nasára loi larái age zendilla gorí aiccí, endilla goríbálla góli zaiyum boi. Tóile Bangladecór mazé tinnó murubbi zaráre bana diyó, ítara ustak Khalek loi kontrák goittó noder. Tóile ítara fuain iín kempóttu Bangladecóttun Arkanor zobinor mazé keéngori gólibó? E hotálla bóli hoitó saidde, Arkanor maa boinindóre basaitó mone hoilé, Arkan azad goittó mone hoilé, Arkanor mazé larái goittó mone hoilé, ARSA ariyó kinor cóinno baraibálla entezar goró onorá. Bangladecór mazé onorá ARSA ariyó kinor amire muhtaramor torfóttu tinnó murubbi ziín niki Bangladecór kempót mazé tinnó murubbiré bana diyó. Tóile tará hoódde ki tuáñra gólogói Arkanor mazé. Ítara góliyoré ki ARSAt gólibó? Fuain iín góliyoré ki ARSAt gólibó? Ehónor dormiyanor mazé de biccác nái. Ehónor dormiyanor mazé manúic biccác nái. Ki ARSAre fathái dibó, ki Mog bagire gosá dibó, ki militerire gosá dibó, fuain keéngori Arkanor mazé gólibó? E fuain iíne hoódde ki, murubbi iíne hoódde ki, añára ustak Khalekor abas faiyé hoilé Arkanor zobinor mazé góli zaiyum de. Añára zan dibálla toiyar óiyi de. Age zeén niki Arkanor zobinor mazé larái gorí aiccí, añára ehóno larái goríbálla toiyar así. Tóile e hotálla bóli hoitó sair, añára amire muhtaramore, Allar waste, onorá Arkanor zobinor mazé ARSA ariyó kinor cóinno baraibálla entezar goró. ARSA ariyó kinor cóinno baraibálla, militeri baraibálla onorá entezar goró. Zodi entezar no goró de ói tákile, yá zendilla gorí Arkan kuar dóngco ói giyé, sár moddír mazé kuar dúdu bála sór boni zaibói. Onorá zano, aziya Arkanor zobinottún ARSA liyokinor murubbi hozorot ól, tinnúa komandar ókkolottú, uggúa komandar ókkolottú 1500 fua asé, ar uggúa komandar ottú 2000 fua. Zibá niki mufti sábottú 1500 manúic, ín Arkanor zobinor mazé zai no farer. Amire muhtarame zibá niki Bangladecor rifuzir kemfor mazé tinnúa zimmadar bana diyé. E zimmadar úne hoódde ki tuáñra Bormat faró goi. Bormar mazé faraiyóre haré zaibálla? Hon tonzimor mazé zaibálla, ki ARSA zaibálla, ki militeri zaibálla, ki Mog bagi zaibálla, hon tailla gorí manúic faraibó? Hon tailla gorí Arkanor zobinor mazé lorai goittó zaibó? Ehón onorá buzíso, ARSA r power asé Bangladecor mazé. Allaye tarár Allar gozob nazil foribó ARSA r uore. Tóile onorá ziín niki Bangladecor mazé tinnúa murubbi bana diyó, e murubbi úne Arkanor zobinor ARSA liyokinor dóngco goittó saádde. Kiyólla tuáñra bafisó noóile? Mog bagi 30,000 asé, ARSA liyokin zodi 5,000 táke dói tákile, tóile Arkanor mazé lorai gorí faribá né tuáñra? Añárattú cóinno bara foribó de Arkanor zobinor mazé ARSA liyokinor tin. Tará hoódde ki añára Ustad Kálekor abas faile óibo de Arkanor zobinottún. Añárar Ustad Káleke zodi aiyé hoile matro añára ehón goli zaiyum boi. Tóile ehón Bangladecor mazé onorá zibá tinnúa zimmadar ziín niki bana diyó, ítara de honikka kontek goittó no der. Tóile ítara zodi hoódde de tuáñra Arkanot gólok goi, murubbi úne zaibó de manúic únore zodi ARSA re telifon gorí zodi ARSA re gosái de, manúic hár átot foóñsibo? Bangladecor mazé tinnúa zimmadar zuún asé, úne zodi manúic faraiyé hoó, zodi telifon goré ARSA re, tóile manúic faraibó de úne ARSA ye loi zaibó né? E hotálla bóli ere Ustad Kálekor hotá sára honikka Arkanor zobinor mazé lorai goittó no zaibó, no zaibó. Ustad Kálekor hotá faa foribó Arkanor zobinottún. E tuáñra aiyé hoile toi fuain gólibó de, antóle no gólibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.